Letras en coreano. Siempre va la consonante acompañada de la vocal A para entender mejor el sonido. Ga, na, da, ra o la, ma, ba, sha, cha, ja, ang. Ka, ta, pa, cha, ka, pa, ta, sa, ya. Vocales dobles. Ya, yo, yo, yu, ye, ye, wa, we, wo, we, wi, wi.